Tini nrao bai snunglai yag naima le spoken English se. Poila ma khe firm, bo hingmo khe thih khe ba saih ongmo. Example, wait until the glue is firm. Kaubru, tongra di, abo gom ksaih khe bagra thou. Second example, a firm promise. Kaubru, slái ye thanng yama promise ba promise kchaih. Knoima khe finite, bo hingmo khe limit ni bara thanngmai ya ba limit tongmo. Example, we are finite, but God is infinite. Kaubru, Isor le limit kroi, arpho chung brouh rao le limit tong ou. Kethamma khe bang, bo hingmo khe mungha suh sari ktor khe ongmo. Example, he shut the door with a bang. Kaubru, bung doka phaing khe phung mi. Kebroima khe battle, bo hingmo khe jurdo. Example, God's battle. Kaubru, Isor ni jurdo. Nrao joto no khakchang ha, bo video no pairi naimo ni baoh panda wo. Uaingsouh ye bo video no comment, subscribe, share, akhe like khelai di. Uchih ha next video wo chung malai saophi na.